Bayern 2-0 yfir á móti Keflavík. Svolítið ólíkir leikirnir. Þessi kallar maður kannski vinnusigur hjá okkur í kvöld. Hvað að gerast? Já, þeir komu út mjög aggressífir og voru flottir í byrjun. Og það bara ágætt stundum að lenda eins undir. Staðan fyrir að vera 15 yfir eða 20 eða hvað sem það var í síðasta leik. Þannig að við bara svona, já, komum okkur hægt og rólega inn í leikinn og gerum það aðeinslega bara góðri vörn, heldum gameplaninu og fannst við execute það mjög vel í dag. Og já, bara svona sildum þessu alla leikinn heim. Mér fannst við bara vera undir, vorum með stjórnina nánast allan tíman og mjög góðu liðs sig, bara allir að kontributa, allir rosalega flottir og einbittir í dag. Við talar að halda leikplani. Þrír leikmyndir af þessu leikja sem að KR gerir það bara alveg meistaralega vel. Mjög vel rútinir það í þessa síðustu þrjá leikmyndar. Hversu mikilvægt er það í svona stóru leikjum að geta haldið leikmyndir? Það er bara náttúrulega ótrúlega mikilvægt í svona úrslita seríum að bara gera það sem þú gerir vel, sko. Að bara leita á styrkleikana þína, lesa andstæðingina auðvitað milli leikja, hérna bregðast við. Og mér fannst við bara þurfa aðeins að slípa okkar hlutum frá því síðasta leik. Og við gerðum það, við breyttum svo sem ekki miklu, fórum bara yfir það hvað við hérna þurfum að gera ef við færi í þessa svona matchup svæðisvörn sína og annars vorum við bara fókuseraðir, bara einbeittir og tilbúnir í slag. Og eins og ég segi þá var liðsheldin sem að gerði þetta fyrir okkur, auðvitað alltaf póstarnir sem voru að skila miklu framlagi en mér fannst bara liðið í heildsinni þjálfarnir allir bara mjög einbeittir af því að koma þetta inn og vinna leikinn og láta þá leikinn í Keflavík að gilda þá meira eða þann sigur. Tek bara svona í lokin. Síðasta tímabil og þetta tímabil. Síðasta tímabil þá átti KR að vinna alla titlana, leikur. Þetta tímabil þá er að koma upp svona sem svolítið underdogs. Finnið þið fyrir, ég meina svona kannski auknum kraftið að svona við eigum ekki að kannski vera, við erum ekki alveg svona miklu favorites en hérna, finnið þið fyrir því? Nei, ég hugsa að við finnum meira fyrir því svona yfir tímabilið. En úrslutakeppnin er ný keppni og mér finnst það vera bara allt annað bragur á liðinu og einbeitingin meiri, liðsheldinni meiri og það heldur kemur bara með vorinu og með þessari úrslutakeppni að við erum alveg gríðarlega einbeittir og okkur finnst gaman að spila og það kannski svona var augljóst á köflum í ár að leikgleðin var kannski alveg til staðar og einhver svona smá depressjón út af einhverjum hlutum búið að vinna marga titla í hérna, langa tíma mörgar röð þannig að mér finnst ég vera að koma upp bara á hárréttum tíma mér finnst ég vera bara mjög gott lið í höndunum. Þú talar einbeitingu, hvað sem mikla einbeitingu þar að til þess að púla þetta upset innan þetta er 5. og 4. setu púla þetta upset off á 5. Það er rosa mental og við hérna, setjum auðvitað stefnum að það klára leikinn í Keflavík og okkar lið, við erum með hausinn til þess að gera það, við erum með hæfileikana, við erum með liðið, þannig að hérna, við leggjum allt í það að klára það, við erum með meiri breytt en þeir koma sjálfsögðu snældu vitlisir í næsta leik og munu örugglega spila mjög vel, en við vitum það, við erum undirbúnir undir það og ætlum að reyna okkar fresta til þess að klára dæmið í Keflavík. Takk.